Dagiti between amin. Dati physical nga banbanag. So makita tayo iti pa nakaparso pala ti lubong at dati Trinity nga adadjay ang mabalin nga at dati kasla dati bato na dati pinarsoam ngem aumpay kabilam kurang. Na may pagyanan na, pagrugyan na, pagtumpalan na kasano nga adda nga. Iso nga dayjay nga talo kasapulan tapno maparsoa dayjay pagyanan na. Dayjay nagrugyan na, dayjay time, ken dayjay maikabil. So dito'y matter nga agyan. Dito'y ko na in the beginning, God, dito'y ati sao nga Diyos dito'y. Hindi po nga nay, ti Diyos ko na dito'y nga nagan ti Diyos kit Elohim. Dito'y nga nagan kit singular ngem plural. So dayjay, kasano dayjay. So ilawlawag tayo pa dayjay, Trinity man dito yan, nga. Dito'y kuwaganom tayo. No, dati danom nga kastoy, kasla jay waig. Mabadikam na jay, mabalin mo pagnaan. Ano saan? Dito danom. Dito ang waig. Mabalin mo pagnaan, pagbatayam, pagnaam, dito danom. Awan na ta, lumnid ka no kanya. Ngayon mabalin mo pag nanti danom. Kaman. No, tumanggin. Mabalin nga ice. Ngayon mabalin mo pag nanti danom. Alyo ulep. Haan, matinag ka. Ngayon dito danom nga mabadi ka, mga ice. Mabalin nga tumayab. Amet. Nga. So, iti danom, talo ti kasasad na. Di nabasa. Ito'y kay ayos niya. Tapos dito tumaytayab. Danom nila dito. Ken dayjay ice nga mabaddikan. Mabalin mo pagbalay. Nagaduusar na. Nagduduma. So, no kitan ti ulep hanga parehas ken deta waig hanga parehas ken di ice. Ngem no kita empty danom ore anya ice wenno deta vapor nga kunada deta timayab nga danom na evaporate nga min deta. So nga nagpangato ati galingasaw no kano nagtudo tapos aginit ke permi nga buwara ke tagpangato ti danom. Akas may nga vapor wenno kas lagas. Ore anya kanya dati kita parehas. H2O dayta. Daytoy may isa nga hydrogen atom isuti mangbukan niya na ken duwa nga oxygen atom. Iso nga ore ice, ore na basa, ore dayta ulep. H2O lata. Awan nagdumaan na. Iso dayjay ti makungkon nga singular, may mesa, in plural tatalo ti kasasaad na. So dayta Trinity man daytan. No itlog. May isa nga itlog, tig-gram. May isa jay. Aman, may isa. Ngem dayjay puraw na. Parehas na yelo na. Haan. Hindi ugis na, parehas na puraw na. Haan. Ngem itlog lata. May isa lang itlog. Sila di mangga. Daukis na, dalaman na, dabukil na. Nya. May isa nga mangga. Ngem. Kaluti. Pasit na, wino kasasaad na. Handa mabaling ngagsina. Ta, awimitag bunga nga mangga nga. Bukil kin laman. Ngem anong kis na. Nga mabalin. So, no kitanta ito'y. Rugrugi pa lang may pakpakita dayjay. Kinasyasin no ti Diyos. Iti aming nga pinaraswana. Iti tao kunana toy pinarswa na iti akaskin kuana kunana. So ti tao mat dati bagina. Sta ko na telatan. Dati bagina. Dati panunot na, wino nakim na, wino kararwa ko na telatan. Dati espiritu na. Dati nakim na, toy, utek, panunot.
No awan DJ nakim, DJ panunot, agbalin natin bagi. Wino saan? Ha? Agbalin na DJ bagi, makagaraw, makasao, makapangan. Winohan. Awan. No awan mit spirito dito bagi, oray da panunot na to, da utik na. Yung awan ti spirito na. Ang agbalin niya. So DJ ko na nga pinarswa na tayo iti kaslakan niya na, ikinasya sinno na. So daytoy. Anya ti bagi ti Dios. Ni Yesu Kristo. No kitan tayo damit dayjay nakim medyo panunot so ti makungkura nga Dios Ama. Tapos ada di espiritu na, di espiritu di biyag, espiritu ni Yesu Kristo. May maysa nga Dios. Ngem talo iti paset na wino characteristics na. So dayjay, dagita duman da maawatan no kasano. Ngem no kitam tabagim pa lang kay maawatam talaga no awan dayjay nakim mo, kasano nga agbalin dayjay bagim mo ray da espiritu na, baka si bibiyag ka ngem hanggang kailangan ti umasa ti sabali niya at dadagi kasya kada ta hospital nakaigdalang nga makasao nga makapangan anda makailo awan ti kaya da nga ramidin tapos ang damit dagi jay natay wen adda pala di utik di unig di mawanin ti biagnan adda di bagi ngem awan ti biag na awan serserbi naman lang kitno awan ti bagi na awan nga makagaraw dito ita physical dati lubong tayo. So dayjay kung kurak nga adda ti pagyanan na so di physical nagyan di unig ti space dito amin ken di oras di panawin. Uray kasano katangkin nga bato da pagpatingyanan na no nga burakin ti tao burakin ti panawin nya di angin danom kinadanto aldaw lat nga madadael nagpatingga ti panawin ano panawin na so nga uray da kita pambantay nga nagdadakkel nga kasla nakapigpig sa nga magaraw ko ma mabaling nga mapukaw ang agtalinaed dati oras na so Rayet, yung muna niya, makita tayo, hindi po nganay, nga po Jesus, mabayin tibilig na pinarsuan na amin. Tilangit ken daga, kuna na, pinarsuan na. So, nagsao, ket nagaramig ti lawag. Ngimsakbay kaday jay, kuna na kit awan tilang lang at ilubong. Na balkot iti kastalaunay nga sipngit. Kit iti espiritu ti Dios adda iti rabaw dagiti danom ana so adda dagiti planeta dita nga puro danom lang di adda iti lawlaw na ngem handa kahit nagtalinaid nga kasgay so nga dinaliwan na naman nakabalin nga Dios muna ako na nga maddan ti lawag kit nakita na ti gilawag nga pinarsuan na kit ng bag kit insina na ti lawag ken kinasipngit. Nga panunutin nyo hindi, nga puros kinasipngit. Dit ko na di Diyos nga maddan ko matilawag, dit naglawag ama amin. Awan ti kinasipngitin, napukaw. So nga pinagsina na. Tapno, ag-function, agbalin na ito nga nasayaat. Kaya tinawagan na ti lawag nga aldaw, kaya ti rabi sipngit. Kit dayjay ti munang aldaw. So mayat nga mga kabesa tayo dito niya, dagiti inem nga aldaw, non niya tinaparaswa. So umuna pinarsuan na ti langit ken daga, lawag ken sipngit ti munang aldaw. Sumaro no, kuna na toy nga pinarsuan na met daytoy pagsinaan ti tangatang ken iti daga. Kit adda ko ma iti nagbaitan na kuna na. Kit dayjay tinawagan na nga langit. So dati talo nga langit. No? No dati terabaw ti daga, tantay ta kit bagatay nga tumatay abda kijay bilit di ta langit.
Wino dadagid yung ulip dita langit, dita ti umuna nga langit. Dita iti atmosphere dito lubong. Tapos di jay lampas na dita sa bali nga langit dayay. So ti pagyanan dagiti between iti bulan ken dumapay. Dita ti makadua nga langit. Kita dati nadakamat dito Biblia nga ako na nga naitugot iso na ti makatlo nga langit. So dayay langit ti Dios. Dirwar iti dito nga pinaraswa. So dito inaramid na dito langit nga datoy. Ati atmosphere ken dita makita tayo ka tangatang. Dayay ti makadua nga aldaw. Sumaro no danom kundaga. So no puro danom lang dito lubong idi. Tinarwar na dayay daga, indulin na jud mga danom. Dagiti scientist at target nag-research da nagadugayam ti danom dito'y sirok ti daga yan ti mantel. Dagamin ti kwa dito lubong tayo dati makungkuna nga crust iso dito daga lubong nga hasta ko ma at dati crust na dito rabaw yan ti baybay yan ti bambantay dito mainom tayo nga danom sumaro na dati mantel ito nga parte nga dakkel dito unig. Ti daytoy natakwatan da nagadu ti danom na gayam daytoy. Agrugi nga bumara daytoy, tama pan dito titinga da daytoy core. So daytoy ti permi nga nakabarbara nga gargaraw diay unig. Tapno ti kastakit nasayat ti panagtaritir ti lubong. Damit di outer core ken nada di pinakatingana. Kasta ti itsura ti lubong tayo no agpaunig ka. Ti ditoy napumpuno ti danom. Kino panunutin tayo dayay layos ni Noe. Nya no di po nga nay amin kit nagaburan ti danom pinagsina na di danom ken di daga nang idulinan na so dito indulin na to itako na di napasamak ti panawin ni Noe nga linukatan na kano dagi jay pagdulinan ti danom kit nagpugso dagi ti danom nga rimwar hingana nagaburan ti entero nga lubong iso daytoy napasamak hindi po nga nay pinaruwar na ulit tapos insubli na nga indulin dadagi example nga kasi nga makita ti lubong at dati lugar di jay Amerika nga napanami ti ubingak pay at dati abot medyo nagbunton nga kasta nadakkel kit nabalin mo nga timingan jerelom tinagan na di jay nga abot kit old faithful kunada ta talaga kada oras ang agpalya kada oras eksakto agpugso iti nakabarbara nga danom nga rumwar nakapigpigsa nakangat nga to tapos agpugso ti medyo na bayag basit tapos agsarbing manin tapos orayan may sa oras eksakto manin so nga old faithful kunada ta kada oras nga agpugso nga talaga no panunutim dagi jay nagwaran ti danom kay mabalin nga tas jay tinapasamak no linukatan ti Dios dita parwarin namin kit mabalin nga malayos ti lubong manay ngayon dagi karina nga rod nga malagip tayo nga saan nanto nga ulitin iso nga dagiti bantay rimwarda nagbigin noon dagiti daga kas jay tapno rumwar tapno mabuo dagiti baybay nga adda pagyaran kay makita tay ti urnos na ya nagmayat pinarsuan na ti langit ken daga tapno dapagyanan na sana binaliwan dito forma ti daga tayo nagaramit ti daga ken baybay tapno at dati pa ikabilan na dagi jay dadung mga parsuanay so jay sumarunong aldaw nagparsuay so na ti daga nagparsuay so na ti mulmula nga nagtubo at di jay nga rimward dagiti dagitoy kay kayo ruot ken nagdudumapay so ti makatlong aldaw idi naramid na dagi jayin insagana na dito yung lubong tapno nasaya at ti panagyan na dito yan ti space nga magungkuna nagaramid iti between nagaramid iti planeta nagaramid iti dagiti galaxy am aminin ilarsuana tapno iti kastagit adati mangiturong mangibaga ti panawin nagbayt niya idi po nga na ipailang iti dito nga libro dito Genesis kit manong nga ribo nga tawin nga naisurat dito yan awampay ti kalendar idi
Awampay tirelo idi. Awampay dagiti panawin nga dito ngamin hanunay malasin ngem di Amerika dati upat nga season dagiti dadto mga lugar di Korea di Japan dati upat nga season. Dito upat nga season kit dati naaganda amin. Dito muna mabalintay nga kunain nga agrogiti Marso, March, April, May. Dito di spring, dito ti panagsabong dagiti kay kayo di jay. So ti panagruwar ti bulong na. Isu iti panagrugi dagiti tudo. Tapno agtubo dagiti mula. So maron na ti spring, so dito summer. Ti summer isu ti kabaran nga ginit. Then panagtubo dagiti jay na imula iti spring. So maron na jay fall. Iti fall isu nga fall ti tawag daw na autumn magtinag ami nga bulong ti kay kayo di jay. Nagbaliw ti kulay na. Nagbalinda nga yelo, nalabaga, nagpintas nga makita. Sa adantog titinag am amin. Malaksid ka dagi evergreen nga kayo, so dagi kasla Christmas tree, dagi pine trees kasya, hanggang baliw ti kulay ti bulong daw, rekano. So nga evergreen, tagrinda nga kanayon. Tapos, nung nagtinag amin nga bulong dagi kayon, so jay dumting ti winter. Ti winter, agrugiti December, January, nga na February, dahil yung winter, iso di pa nagtinag ti snow, panag-ice ti danom. At dati kay kayo, kasla iti apple, so ngawan apple nga mapatubot ti Pilipinas nga bunga, ta, nagling nga po Diyos niya. Dahil apple, no hangag freeze, no hanga lumamis, hangag ice, saan nga agbunga, ay hangag sabong, into no spring. So nga kasapulan dagiti seasons ni dadto mga lugar tapno agtultuloy nga agarami diti bunga ken bukil dagiti kayo tapno umadu. So nga kadagiti nga panawin daytoy naramid na nga daytoy bulan, daytoy panaggaraw ti lubong at ti lubong tay gaming ge sabsabali San nga nakakastulap ta tapos agtartariter jay init jay han datay ti ikot init ken iti kwa ono kitantay ko madeto niya. Iti lubong aggargaraw agkaskas jay. Habang agikikot ken agpalpaligaw ko din init. At dati lugar di jay North Pole jay dito yung tingato na. No panawin nga nakasango din init dati lubong agtartariter di pulos nga lumnik ti init. 24 hours adalat ta init mano nga aldaw nga di pulos nga lumnik ti init. No i-video mo ko makitam di ginit kay agtartariter dita iti init ti ko. Ikastalat ta hangalumnik ang pababa. Bakag pangato basit nagkasjay tapos pababanto man nagkasjay. Tapos no nakasango dito nga to di dyan ti init di pulos lumnik ti init dito ibabamit awan pulos met ti lawag di manong aldaw 28 days pasalos may sa bulan. Tuno panawin iti no summer ngamin dito nga to kasjay nakasango. Tuno agikikot ata makadanon ti banger dito met babati agpakasjay. Sumango dienti init. Dito met tampulos lumnik ti init dito met adati may sa bulan nga pinasitngit. Sabsabali. Ngem tayo ngamin adati tayo titingna so nga haang mapasama ka ajay. Ngem madlaw yon no panawin iti lamis ababati aldaw no panawin ti summer at atidog. Gapo iti panaggaraw iti lubong tayo. So amin dayjay paset dito pinarsuana idi kadayjay. Tapno nasaya ti panagtubo, panagbunga, ken adda iti panawin. So dayjay sinyal ti panawin, ti oras, ken ti turong wala di direksyon. No basahin tayo daytoy, dagiti natakwatan da kadagitoy lang nga panawin within the last nga hundreds of years nga inikanda tinagan kasla dagiti kompas kasjay dagiti kalendaryo kadagiti las nga gasot nga tawin makita tayo ti Biblia adda dagito yen ipaltihing ti Dios ngem santay lang nga na discover wenno natakwatan ingana kadagiti lang no adalin tayo nga nalang ti Biblia nagado ti maipapan iti sakit agas, dagiti makan, ken saan ko mga makan nga manglapid ti panagsakit wenno addamit dayjay babalintay nga kanin nga mangpasalunat wenno mangagas kada tayo pati dagiti
dagiti buot kada amag, dagiti makita ti lupot kada kasi adatoy amin. Ngem kada gitoy lang nga panawin nga natakwatan da. Handam mo nga bilog at ilubong idi, ti baga dagiti daplak lang. Ngem no basahin ti Biblia, ibaga na dito nga bilog dito ilubong tayo. Isu nga amin ket na isurat idi pa isakbay dam mo. Isu nga dagijay science sa ken scientist nga dumang kumun kontra iti religion wenno ti kadda ti Dios wenno panangiparsuana iti lubong ket dagijay mismo ibagbagada ken mataktakwatan da ken masursuro da isu ti mang pampaneknek kada ti Biblia. So kasla dagita between ken dagiti planeta nga makita tayta idi punganay dagiti Pilipino pay nalaing ti Pilipino nga glayag idi. Isu nga iti dara ti Pilipino wenno dayjay DNA, dayjay marka, dayjay code nga mangibaga nga tagadtoy tayo. Makita iti adu nga agdudu mga isla iti lubong. Saan nga Pilipinas nga lugar adayo ditoy. Ngem adda iti lahida nga naggapu kanya tayo. Ket kadagi nga panawin kasano da masarakan ti isla ken ammo nga agsubli jay lugar da. Isu dayjay. Usarin da dagiti silaw dagiti between ti tangatang data init ken daduma pa itapnam mo dati direksyon nagmet nya mabalin mo gayam nga no adalim dagita between di ka pulos nga mayaw awan amom latati turong mo ken pagsubyam no amom ti kitaim dita isu nga manipod idi nga natata adu tinangus usar kaday jay kadagitoy pinanaganan da pay dagijay nga maus-usar nga mangiturong ti tao. Isu dayjay adda dagiti technology pay tata usarin da dagita bitcoin usarin dati magnetic field dati lubong dati gravity ken daduma pay tapno masapulan isu di GPS nga kunada di satellite nga dadta nga to alain na amin dayjay information nga adda ti glawlaw tapno maiturong na ka ti papanam ket makita tayo itoy di punganay pa lang pinarswa ti Dios nga kasjay para kada tayo nagmayat nga isu nga narigat nga ilibak kunana dijay romance nga iti tao ket ilibak da ti Dios dijay kinasyasinno na di kaddana anda nga pinati ket kunana awan iti rason kuma tamanipod di punganay amin nga kinasyasinno ti Dios uray dijay invisible qualities na wenno dijay santay makita nga galad na ket adatoy may pakpakita tapno awan kano iti palusot awan ti pambar iti tao nga saan nga mamati nga adda ti Dios isu nga idi punganay pa lang na ipundasyon dagitoyen ken mapaniknikan iti na isurat isu daytoy sa una ket mausar amin dagitoy ken naited amin dagitoy para ti tao pagsayatan tayo dagita between tapno iturong da tayo dito init tapno agtubo dagiti mula tapno dati lawag santay mayaw awan amin makita tayo tikit mabalin tayo nga sapulin ni Hesukristo kadagitoy nga banbanag nagbintas nagsayaat ti Espiritu ti Dios ni Apo Jesus mayarig dayjay Espiritu na kasdanom nga mangtitibiyag nya dayjay anak na ket anya ko na Juan tatay isu itilawag ket ta init tayo nya nagan na san nya sabali spelling na ngem no panunutem no sinno tilawag ket isu di anak isu di san isu ti mangted tilawag kada tayo tapno di tayo mayaw awan tapno agtubo tayo tapno agbiag tayo di espiritu na isu ti danom nga agpatudo kada ti daga nya punpunwen na ti amin kunana dijay Colossus ken Ephesians ya pinarswa na ti amin ket agbalin babain ken kuana amin agtultuloy ket punwin na amin nga banag pati dayjay danom nga ininumin di tayo ti baso dagiti bulong amin ket adda ni Apo Jesus nga aggargaraw mangpunpunno mang pagpabalin wenno mang pagpatuloy ano panunutin ti kaadu ti bato ken planeta ken between ken galaxy aji galaxy wadeta nauummo nga between nga permi binilyon ti kaduna nagtartaritir dita tangatang ket mano nga
billion nga galaxy ti data. Apay nga dida nga didinumpar kada apay hantay nga mapumpuntaan kada kwa tingtinglen ti Dios inaramid na nga eksakto perfecto tapno nasayaat iti panaka-urnos na. Nung kitaim amin nga inadal dagiti scientist, nung kitaim amin nga mapaspasamak ti lawlaw, adda ti urnos na nga saan nga may eksplikar. Tado dagiti mangibaga nga rod nga Big Bang adda ti pimtok tapos naggadda amin tapos nainot-inot nga nagtubo ken nagbaliw kasjay. Imno panunutin di kasjay nga kinawara apay da tiyan sana. Nga ditay nga agdidinumpar dita no paspasarak lang. At tiyan sana nga nagbalin amin dito no paspasarak lang. Asla no panunutin nga nalaing ke talaga nga minamaag. Ngem di ko na ti Biblia nga kinulaapan ni Satanas iti panunot ti tao. Sinaran na dagiti matada tapnohan na nga makita di kinapudno iti Dios. So nga datayo nagmayat nga nalukatan dagiti matatayon. Aji ko na nga bulagak idingem tatta makakita na kon. Makita tayo ti kinapudno ta at dati amin nga glawlaw tayo. Apay no nga pudno ti Dios kit agkararag tay pay lang. Kit apay nga masungbatan dagiti nga kararag. Nga apay nga aramidin na dagijay kid daw tayo. Apay nga paspasarak nga mapasamak nga ta dagijay. Imposible. No panunutim nga nalaing talaga nga no mathematician ka ba ikidi. Dahil makungko na nga statistics nga agsarak ti duwa nga tao, ti kaadto ti tao ti lubong, ti kaadto ti lugar, ken dahil oras nga dapat eksakto lang. Hamo nga makuna nga paspasarak adda talaga ti urnos. Adda ti aggargaraw mangtingtingin. Ket dahil ti makita tayo kada ito'y panakaparswana, kining gana tatay ti panagtultuloy. Iti urnos ti lubong saan tayo nga mailibak. Iting kabil na dagiti between silaw ti tangata nga manglawag iti daga ken mangilasin iti sipnget ti aldaw ken rabii kadagiti panawen dagiti tiempo kunana ya ket 5 ti may kapat nga aldaw. Kita kalpasan namin dahito yung urnos nga inted na tapno eksakto amin sakto ti temperatura sakto iti danum kindaga kinam amin nagparsuan iti sibibiyag kana urnos aminin no panunutin nyo kami deta bulan ngamin ket adayog peso ngem asidig lang kanya tay deta no ikomparam ti daddu mga parte iti adya init kita daddu mga planeta asidig lang deta bulan ikunada no iti pwesto ti lubong kit mayakar lang ti kasdi lang kabasit nya kasdi lang kadayo nga adayo ti kadayo ti bulan wenno asidig lang ti kadayo ti bulan ken dayjay init awan ti agbalin dito awan ti biyag kasano nga paspasarak nga dijay mismo eksakto nga lugar nga pagyanan na tapno adda ti biyag nga agbalin dito imposible nga paspasarak nga kasjay nga tsansa lang kunada ket adda kana ti timmama diti lubong nga adda tinaggapo di jay nga didam mo nga naipiltak dito nga mikrobyo kano nga nag gyan di tipitak di ko nagbalin nga igis nagbalin nga tukak nagbalin nga agduduma inga na nagbalin nga sunggo nagbalin nga tao aglalaok panunutin kit kaslahan mo nga amo kay kasla nakakatawa pa ikit dino daduma apay nga rod nga ganak ti tao ti sunggo inutukak igis apay nga di tayo tagbaliw manoribo nga tawenin nga makita tayo no kasjay ko mga evolution kunada nya kunada kailangan ti nakabaybayag nga panawin kay kasano nga ipapaniknik nga rod nga kasjay kay awang kamit idi ken jammet mauray di sumaruno awan ti ebidensya na ngem dagiti adat ti Biblia da amin ebidensya na ipanaggaraw iti Dios dayjay mang paniknik iti sa una kitimbilin na nga rod nga madan dagiti dandanom iti adu akita ti sibibiyag aparswa kastamet madan ti tangatang dagiti tumatayab kita dadaddo mga kurkure ti pilosopo nga panunot ko unakit
iti makainim nga aldaw nga pinarsuan na dagiti aggaraw ti rabaw ti daga. Kasano nga di bilit nga hangag langoy kina nga makatayab. Kaano nga ta naparswa di jay? Idi aldaw nga nagparswa ti bilit nga tumatayab ti tangatan o aldaw nga pinarsuan na dagiti aggaraw ti daga. Tami mapanjida no, mami makatayab nya nga ta. Sige, ostrich, manok kasjay. Nahihiraman da nga ta kadagi jay na parswa nga aggaraw ti daga, wenno kadagi di bilit. Di paniki ngamin tumayab. Nyem sami nga bilit. Kano nga ta nga parswa. Si adda dagiti nagado nga mabalintay nga saludso din nga kalokohan nga on serbina ngem nagmayat nga panunutin no kasano nga inaramid ti Dios, kasano ti panunot na nya dayay inaramid na nya it nagsayaat nga makita nga ure penukas jay. Nagado dagiti hantay maawatan, hantay makita. Ti sigurado adda ti Dios nga mangtingtingil amin. Anda kanya na ti kontrol. Anday nga kasapulan ti danag. Dahil launay, biyag tayo. Nga. No paspasarak lang, anya serbina nga adda tayo ito. Anya serbina nga agpapatang tayo. Anya serbina nga agayat tayo. Wino aganak tayo. Wino madan tayo ti pamilya. No, dahito lang. Tapos numatay ka kay awanin. Amin dito nagpintas, kinagmayat. Anya serbina ko mga rod, no? Awamit lang ti pagbanagan tayo. Kasla saan nga gusto niya. Kasla saan nga nasayaat. Yan no, basahin tayo ti Biblia, kit makita tayo ito eh. Nagijay ka rin ti Diyos, kit nagijay mapasamak to, nagmayat nga panunutin. Amin kit adati rason na nukuan. Yan no, awan ti Diyos, yan ti rason na, awan serbina. Awan ti panggip di biyag mo. Awan turturungin na. Nagtumpal, matay ka, nawanin. Yan no kita iti lubong nga adda ti Dios. Nagmayat nga panunutin, mas nga maperishar mo dahiti nga lubong. Mas nga mariknam, mas nga maramanam, mas nga mapadasam, dagiti banbanag. Kenhan lang, mabalik mo nga namnamain ken panunutin nga adan tupay ti may mayat nga isagsagana na. So nga amin nga pinarsuan toy, makita tayo kit hindi inaramid na kit may ayo launay, kit makita na nga na imbag. Pinarsuan na nga nasayat, perfecto, na urnos, kit na imbag amin. Kit binindisyonan na amin ida. Kit imbaga na kadagiti parswa nga agnaidday ti danum na umaduda. Kit punwenda ti taaw, binilin nemet dagiti tumatayab nga umaduda. Limabas ti rabi, kit dimteng ti bigat, dayto iti makalimang aldaw. Bilin ti Diyos nga madan ti daga iti amin nakita ti ayop. Naamo, kinaatap, dakkel, kinbasit, kit naramid akasta. Kinaramid amin ida ti Diyos. Naragsakan ti Diyos, tinakita na. Makita tayo nga naurnos nga talaga ta apay nga hanay onaday di jay tumatayab kada hayop sakbay na inaramid ti kaykayo wenno iti taaw kada kasjay maot na urnos agsasaruno tapno da pagyananda tapno dati pasetda da pwestoda dati aramidin da amin iti na inurnos na amin tapno punwen dagiti pinarsuana iti da aminin nakasagana aminin pinarsuana ti tao kalanglangana. Pinarswana ida ang lalaki ken babae. Kunana. Nagmayat nga panunutin niya nga ti plano ti Dios ket natungpal. Idi pay punganay. Taday di garod. Iti Dios ada isuna iti ruwar ti space, no da di pagyanan. Ada isuna iti ruwar ti oras, da di panawen. Ta agnanayon nga Dios, ada isuna iti ruwar dati physical nga kasasaad. Yung panunutin tayo, kung na nga DJ Juan, hindi po nga nay, at dati sa u, ket DJ sa u, kadwa ti Diyos, ket DJ sa u Diyos. At dakin kuha na DJ, galad ni Yesu Kristo nga, agbaling nga tao niya. So nga nadadto nga panunutik, nagmayat nga tano, adadjay ka, harden. Di pinarswanan ni Adan kini Eva, ket magmagnada dyan ti harden, kaskasarita da ni Apo Jesus. Tayo nga rin ti physical nga paset ti Diyos. Nya di bagi. Ket kapatangda kuno na di nga makipatangda no kakin kuana, makipagpag na isuna di jayan ti harden.
Ang panunutik na daduman niya nga ta, idi sarak ni Adan kini Eva. Kin kapatang da ni Apo Jesus. Adda nga ta ti abot ti lansa din ti ima na. Adda nga ta di abot din ti bakrang na. Nga idi pala naparswa amin, natumpal amin ya. Tadamit so na tiruar ti oras, ti panawin. Adi kinasya sinno na mangisalakan kit idi pay punganay kit iso ti kinasya sinno nan eh. Kut nabasan ti dadaan na tulag kuna na kit adda ti bato nga nagtaudan ti danom. Nasumursurot kanya da. It kuna na baro nga tulag nga ni Hesus Kristo day nga bato. Si bibiyag nga bato. Amin nga paset iti amin nga istorya manipod di punganay adda ni Jesus. Adda dagiti panawin nga nagparang dagiti anghel ti Dios kun nagit nagdayaw da. Iti anghel gamin adda dagiti anghel agpaiso nga tagabot ti Dios wenno dagiti adipin na lang at babaon na. Ngem iti anghel gamin dagiti nagan nga anghel ket ti panaka i-translate na dayjay mensahero. So ano panunutin tayo, dayjay nang dala iti mensahe iti sao ti Dios kada tayo. Sino dayjay? Well, mensahero, ya? Anghel. So nga di pa naka-translate na anghel, agduma dayjay anghel nga adipen, ken may babaon ken dayjay anghel nga kadagiti dadto mga panawin nga nagparang nga nangitugot iti sao ti Dios. Kaslan judges iti panawin ni Gideon. Ni Gideon may isa nga Israelita, may isa nga tarkok. Gapot iti buting na, kadagijay kabusor ti Israel, kadagijay nga panawin, agtartar up kanus una. Ngayon magtartar up, dyan ti unig, ti pagaramidan da iti wine, iti arak nga tubog ti ubas. Di dya Israel nga minidi, awan ti electric pan, dawan pa'y kuryente di eh. At tagi social pati agtang electric pan nagtarapin ka. Ngayon idi, agaramid dati pagtarapan, yan ti rabaw ti turod, tapno na angin. Wen, yan ti tuktok. Yung no panunutin, no gapit ka ti ubas, kahit mo nga bagkatin nga, agpangato, saan siguro niya, ibabam. Kanalaklaka. Kaya ti pagyanan dagiti kay kayo, kadwan, yan ti, adda paglugungan na. Ta, di jay ti pagayusan ti danom. Iso nga, napimpintas ti pagtumpan na. So nga, dagiti pangikabilan na di pagbandigan da, ti ubas tapno garamid da iti arak wenno jay grape juice ket adda jen ti lungog ay ti kay kayo tapno nalinong isu nga ni Gideon ti buting na kadagiti kabusor nga mapanjay ta makita da lain da jay napit na wenno kasi adda jen ti lungog jen ti sirok ti kay kayo glimlim mingag tartar up idi nagparang di anghel ti Dios kenkuana kuna nagit kinablawan na natured niya manggugubat para ti Dios. Makakatawa na karod ta aglimliming na karod nga tartar apin di diya unig apay bagana nga natured niya. Ket idi nakita na dayjay anghel ti Dios kuno nakit nagdayaw ket pinawat na dayjay nga panagdayaw. So nga makita tayo nga dayjay baon ti Dios nga agsao ken mga waya-waya kada dayjay tao ti Israel babaen ti panangusar na kini Gideon. Ket iso ni Apo Jesus. Makita tayo dijay istorya ni Moises. Idi mapupuuran dijay basita kayo. Ket saan nga mapuuran niya dagi bulong na dagi sangana. Saan nga makmaksit. Agap apoy lang. Dagi si bibiyag nga kayo. Masidig ni Moises. Ket kunana ikatim da kita tsinelas mo. Kada ito'y pagbadbadikam ket na santuan lugar. Apay, sino di kaskasarita na dyan, inusan na di nagan nga I am. Shock na. Makita tayo di dyan ti baro nga tulag di Juan, di dyan tinusan niya po Isus nga nagan para iti sarili na. I am. Shock na. Hanga agpatingga, agnanayon. Iso nga uray di jay, niya po Isus manin, di jay gumardarang. Nung makita tayo di Acts
di libro ti aramid. Idi may ti Espiritu ti Diyos, kadagi jay disipulo nga nagumong agkakararag, anya ko na, at dati nagparang nga, dila ti apoy. Idi may ti Espiritu ti Diyos. Dagi apoy, di ti kayo niya, tumardarang. Espiritu ni Yesu Kristo nga nagsao kini Moises. Amin, makita tayo, di daan na tulag, hindi baro nga tulag nga, agdidimikit, dagiti nga banbanag, mangiturturong amin kini Apo Jesus. Dagi si bibiyag nga bato, nga nagbalin nga, pondasyon iti iglesia ni Yesu Kristo. Dagi danom iti Espiritu nga mangtitibiyag kada tayo, mangpapigsa kada tayo, namawaw tayo, iso dayjay, Espiritu ni Yesu Kristo nga gargaraw. Nagado ti mabalintay nga makita, babaen ti panakaparswa ti lubong, ingana kadagitoy, adadjay lata ni Yesu Kristo. Adadjay ni Apo Diyos nga gargaraw, adadjay Espiritu na nga gargaraw. Kit ko na nga, pinarswa na ti tao, kit inted na amin kadakwada. Dahil pa iti may isa, ya? No dadumagit, usarin tayo di termino nga no, gigimong tayo kay service ko na tayo. Dahil kay serbisyo tayo ti Diyos. Ngayon, napanunutin tayo nga nalang saan eh. Sino ti may ikan, no, titipon tayo nga agdadayaw? Sino ti agsaserve? Datayo ka di? O mararami din tayo. Anya ti awatim na mapangga makigimo. Awatim da jay pa nagtitipon nyo, iti presensya ti Diyos. Anya ko na natatiya nagtipunan ti dua, winataloy, tinagan ko, adadjay nak nagbabaitan da. Nagtitipon tayo, awatin tayo di presensya ti Diyos. Isuna ti ag-serve kada tayo. No sumbrik tayo kada di nga panag-uumong tayo, anya ti awatin tayo. Dahil sa ti Diyos, isuna ti ag-serve, winumangmangtid kada tayo. No awatin tayo dayjay tinapay ken dayjay juice. Ited na dayjay pamaglagip iti bagina dayjay sakripisyo na. Tapno mo tayo no anya iti gapuna amin. Santo ikan na tayo ti gundaway namang ted. Nya suje offering ng kuna tayo. Ngem dayjay apay nga ited tayo. Tapno mabalintay nga rumwar ka dayjay nga panagtitipon ken ag service. So nga no ay ag service kami kuna tayo. Mapantay service. Tapno ag-serve tayo saan? Mapantayo tapno ni Apo Diyos ti ag-serve kada tayo addicted na yawat na. Tapno iti innem ngal daw nga awan tayo dijay nga panagtitipon no dayjay man ti wagas wenno talungal daw nga awan tayo kada gimong wenno nya ket adda ti inawat tayo ti Dios nga mabalintay nga i-serve iti sabali. So ngano datayo ti ag-service ko ma isu dayjay panagpanaw tayo kada dayjay panagtitipon nga ag-serve iti sabali. Nga dayjay inawat tayo ti Dios ket pantay nga ited ken iyawat met ti sabali nga tao. Nga po Dios pinarswana iti init para kada tayo tapno biyag tayo. Tapno makita tayo ti dalan. Nga po Dios pinarswana iti langit tapno ma-appreciate tayo tapno dapagyanan dagiti ulit ngagtudo kada tayo. Pinarswana digiti kayo, tapno dapaglinungan tayo, dapagsungod tayo, dapagbalay tayo. Amin nga inaramid ni Diyos, inaramid na para kada tayo. Gaputi kinaimbag na, gaputi ayat na. Inaramid na nga amin nga naimbag kinasayat. Sakbay, nagbasol ni Adan kini Eva, perfecto amin, naurnos amin, awang pagkurangan. Awan ti pagkasapulan. Amo kailangan ti trabaho. Awan ti kabusor mo, pati digiti ayok. Ngem, gapo iti tao, gapo iti basol, gapo iti panagpili tayo, iti bukod tayo nga kapanunutan, ngem dayjay pagayatan ti Diyos, dinadael tayo dito perfecto nga lubong. Apay nga dagubat ti lubong, trabaho ti Diyos dayjay, saan? Aramid ti tao. Apay nga mapuran digiti bakir, trabaho ti Diyos dayjay, saan? Aramid ti tao. Apay nga agtikag, aramid ti Diyos, saan? Datayo tinangpukan ti kayo. Datayo iti nangabot-abot iti daga. Datayo iti nangkali. Datayo iti nang iturong iti sabaling adalan dagiti danom. Datayo iti nang tambak tapno maserran dagiti karayan. Sanga aramid ti Dios amin nga madi ken dakes ken sanga nasayaat nga mapaspasamak diti lubong. Datayo lang ti makin aramid. No dadumagit ibagate apay kastoy ti biag ko. Apay kastoy ti naramid mo kanyak o apo. Awan, makita tayo, amin din naramid ti Diyos na imbag. Para kada tayo. Pagserbian na kada tayo. Datayo lang ti agar aramid. Tao ti agar aramid.
Ada sakit na deti lubong eh. Isu nga matmatay, madadadail, mapukpukaw. Isakit ti lubong, basol. Sakbay at dati basol ti lubong, makita tayo, perfecto amin. Naragsakan lang unay ti Diyos. Naiayo iso na itinaramid na. Ket na imbag. Isu nga, adalang kada tayo. Nga mabalin nga mang isubli. Babaen iti pa nagtumpal ti sa una. Saan nga pa nagrebel din? Nya ko na adating kabil na nga kayo ti jay. Kayo ti biyag, ken kayo iti panakamu iti naimbag ken ti dakis. Hang kayo nga mangan kada ito nga kayo tapno diyo ammo iti naimbag ken dakis inosente kayo tulad tangag nanayon kas labas si kaubig. Mangang kayo dito iti kayo ti biyag tapno biyag kayo latta agtaloy na id kayo. Ya. Kita ti tao natangkin ti uno na pinili na dayay panakam mo iti kasayat ken madi. Sanda nga nagtultuloy nga nanganing kadayay kayo iti biyag. So nga napukaw ti biyag tayo, so nga matay tayo. Kita dayay kayo nga ammo tayo iti kasayat ken madi. Inted na ti panakam mo. Kita ta mabalin tayo nga pilyenin, dapat ammo tayo. Problema, kay kaya nga pilyen, kaduan na jay madi, nandiyan na yung bag. No, kaya nga maamuan, no, kasano nga mapaniknikan da jay, sakbay nga nangan ni Eva, iti bunga da jay kayo, nagbasol isunan. Kitain tayo dito ay Genesis chapter 2. Sige, basahin nyo pa lang dito Genesis chapter 2, tapno makita tayo pa yung kanasaysayat dito. Perfecto nga lubong nga dinadail iti basol. Basahin ka ito yung magmamano nga kwa tapos ituloy yun. Ket kasta naramid dagiti langit ken ti daga ken amin na linaon da iti may kapito nga aldaw nalpas ti Dios ti amin nga aramid na. Ket naginana binendisyonan na ti may kapito nga aldaw ket inlasin na anay isang sangayan gapo iti dayta nga aldaw nalpasan na ti trabaho na ket naginana kalpasan ti panang parswana kastoy ti panakaparswa ti sangalubungan. Sige, tuloy yun. 4 di binasat. Idi pinarswa ni Yahweh a Diyos ti lubong, na awan pa'y timula, ti dagaken, awan ti bukil, ana grusing, agsipod ta, awan pa'y tuduken, awan pa'y dagiti manalon. 6. Yen adadanon nga agapo iti ubog ket sibugan nati daga. Ngalan ni Yahweh a Dios iti daga ng bukel iti tao. Insangkaw na ti angis ti biyag iti agong daytoy ket nandaan iti biyag. Maramid ni Yahweh a Diyos iti may sa minuyungan ni Jeden. Iti daya sadyay ti nangikabilan na iti pinarswa ti tao. Iti pinarswa na a tao. Pinagtubo na ti amin nakita ti agkakapintas akayo ngagbunga iti nasayaat. Iti tenga ti minuyungan adda ti kayo ti biag ken ti kayo ti panakaammo iti naimbag ken dakes. Adda karayan nga agayos iti eden mang pasayak iti minuyungan. Iti panagayos nga iti ruar ti eden nagsanga iti upat a paset. Pison tinagan ti umuna karayan ket agayos iti likmot ti pagilyan ti habila. Dito iti pakasarakan iti puro abalitok agraman bangbanglo aman mano a masarakan ken agkakapateg a bato. Gihon tinagan ti may kadwa ket agayos iti likmot ti pagilyan ti kos. Tigris ti may katlo ket agayos iti dayaen ti Assyria. Euphrates ti maikapat asa nga ti karayan. Impan ni Yahweh a Diyos ti tao ti minuyungan ti eden tapno talunin ken aywanan na. Imbaga na iti lalaki mabalin mo ti mga ni ti bunga ti orean niya akayo iti minuyungan. Malaksid ti bunga ti kayo ti panakaammo ti naimbag ken dakes. Di mo kanen ti bunga dayta kayo
numangan ka, matay ka, iti isumit lang aldaw a panangan mo. Kinuna ni Yahweh a Diyos, saan anasayaat ngagmaymaysa ti lalaki, yaramida kiti may tutop, akadwa ken katulungan na. Nangalay ti daga ket inaramid na dagiti amin nga animal ken amin at tumatayab. Impan na iday ti lalaki ket ginayan na nga isu ti mangket iti naganda. Nganya ti awag na kadakwada isumet ti nagbalin anaganda. Pinanaganan nga rod ti lalaki dagiti amin at tumatayab ket dagiti amin nga animal. Yamawan kadagitoy ti maitutop akadwa na ken katulungan na. Kalpasan na tinaturog ni Yahweh a Diyos ti lalaki bayat ti nargaan apan naturog na nangala iti maysa kadagiti paragpag na saa na tinapalan ti lasag ti nagikatan na. Inaramid na a babae iti paragpag ket impan na iti lalaki. Kinunana iti lalaki at damit laeng kas kanyak. Tulang anagapoy ti tulang ko ken lasag anaalay ti lasag ko. Babae tinagan na. Lalaki ti nagtaudan na. Daytoy ti kapuna apanawan ti lalaki dagiti naganak na. Naganak ken kuana tapno agtipon da iti asawa na. Ket agbalinda may maysa. Agpada lamo-lamo ti lalaki ken babae ngem awan ka dakwada ti panagbain. Tuloy jay kapitulo 3. 1. Ti panagsukil ti tao. Ti uleg ti kasikapan nga animal nga inaramid ni Yahweh a Diyos. Sinaludsod ti uleg iti babae at paisuka din nga imbaga ti Diyos adi kay mangan iti bunga ti ure anya akayo iti minuyungan. Mabalin mi ti mangan iti bunga ti ure anya akayo iti minuyungan. Misungbat ti babae. Ngem saan mi ang mabalin akanin ti bunga ti kayo nga adda iti tinga. No mangan kami kano iti bunga wenno oray sagiden mi lakuma matay kami. Saan apudno dayta kinuna ti uleg. Saan kayo amatay? Kasta ti sao ti Dios taam muna ano mangan kayo iti bunga ti kayo maadaan kayto iti panakaawat agbalin kayo akas iti Dios. Ket maamuan yun to no anya ti naimbag ken dakes. Nakita ti babae anapintas ti kayo ken impapan na anasayaat akanen ti bunga na. Nagsayaat ket ngatan ti agbalin ang masirib kinuna tinaken na. Nang puros iti sumagmamano abunga ti kayo sanangan. Inikan na met ti asawa na ket nangan ti lalaki. Apaman nakapanganda na adda-anda iti panakaawat ket nabigbigda alamo-lamo da. Iti kasta na magsasaip da kadagiti bulong ti kayo nga igos pinangabong da iti bagida. Iti dayta sumipnget nangigda ti arimpadek ni Yahweh a Diyos magmagna iti minuyungan naglemmeng dagiti agasawa kadagiti kakaykaywan ngem pinukkawan ni Yahweh a Diyos ti lalaki. Sa dino ti ayan mo kinunana nagbutengak nakangeg iti timek mo iti minuyungan insungbat ti lalaki ket naglemmengak gaputa lamo-lamo Sa sino tinangibaga alamo-lamo ka sinaludsod ti Dios. Nangan ka kadi ti bunga nga imparit ko akanem. Wen inikkanak ti babae nga inted mo akata katakunaynay ko. Ket kinunan ko insungbat ti lalaki apay nga inaramid mo ti kasta sinaludsod ni Yahweh a Diyos iti babae. Insungbat na inanlilaw na ti uleg isua na sulisugak nga nangan. So makita tayo dito niya nga hindi naramid niya po Diyos sa amin, pinarsuan na ti tao, nagaramid ti minuyungan, ket sadyay nga impan na di lalaki. Ken intungkot na dagiti hayop, tapno panaganan na, awanti, masarakan nga kadwa na, nga katulungan na. Ket
saan nga nasayat nga may maysa na. Iso nga pinaturog na ti lalaki ket nangala ti maysa nga paragpag na ket pinarsuan na ti babae. Daytoy manen maysa nga pamaniknek iti kinapudno iti istorya ti panakaparswa ti tao. Ta aming nga tao dito ilubong no kitain da di kung kunaktatay nga DNA wenno da di code di blueprints ko ba yan o construction ka da di pinakaunig iti tao di panakaparswa na panakaramid na di disenyo na ket agsubli iti maysa nga puon ken basit lang iti nagwarasan na no agduduma ko man no nagado nga tao agduduma ti DNA na tinaggapuan sa nga kastoy ti tsura na daytoy arigat nga i-explicar nga nalang dito ta naunig nga science nga ko dagito ingem amin nga inadalda dayjay ti ibagana nga may maysa dududwa nga tao tinagrugyan tayo amin nga tao gapo ka dayjay code iti DNA dayjay blueprints nga mangibaga no anya tayo ken sinno tayo ken kasano tayo. At dati duwa nga makungkuna nga chromosome. At dati yung Y ken yung X no. Oo, duwa lang. Di babae ken lalaki. Tano adu tayo kuma nga nagrugi hanga dududwa hanga kasjay. Agduduma kuma ken naglalaok ken nagulo kuma. Ngem daytoy nakaurnos ken duwa lang. Iso nga dayjay manen may isa nga mang paniknek nga pudno daytoy istorya iti Biblia. Dagiti scientist nga saan nga mamati mismo timang pampaniknik nga po iti panagadalda kadagito nga banbanag. Ket kunanad toy nga lamo-lamo da kinawan ba inda kasaan da nga ammo nya inosente da kasla basit nga ubing. So nga adda dagi mang saludsod na daduma kasano nga ammom no adanakin ti ubing gin awampay. Inosente pala di ubing kita diyan siguro di ubing nga kaya nang agtaray-taray dito nga lamo-lamo panagdigos nga lamo-lamo nga awambain na palintay ko nahin nga inosente pelang ngem no once nga marikna na tigbain nagkalob kas jay di jay nga naddan iti nakim ti panakamuti nasayat ken dakis ang isula nga kuangem dayjay mabalin nga paglasinan ta makita tayo ti kini Adan kini Eva ket dayjay ti mangibaga nga dida mo nga talaga tata adda dagiti mangibaga nga ni Satanas tinang sulisog kini Eva nya ngem hanga dayjay ti kuna ti Biblia antay ammo no anya ken kasano ngem dayjay kuna na nga dayjay uleg ti kasiriban ken kuna na nagsao adu dagiti istorya iti agduduma nga kultura iti entero lubong kadagiti hayop nga agsao iti kunganay mabalin nga kasjay antay mo ngem makita tayo ito nga nagsao di uleg mabalin nga inaramat ti kuangem apay nga hanga nagbuting ni Eva ken apay nga kinapatang na no sabsabali normal lang siguro nakapkapatang da dagijay hayop idi dito mo ngem dito iko na nga nasirib dito uleg ket kinapatang na di babae sinaludsod na ket nagsarita da saan nga naidumduma saan nga nagbuting saan nga sabsabali dayjay panakipatang na kaday di uleg ket nagsaludsod lang mit dayjay ko nya di uleg kanya na pinalubusan na dayjay babae ngagpanunot ken nagdesisyon amin tay gamin nga pinarswa adda ti bukod tay nga nakin mabalintag panunot, mabalintag saludsod. Uray pa idi panawin ni Adan kini Eva nga pay ti basol ket mabalindag desisyon nagpili no nya kaninda pagturugan dam amin adati free will nga makuna. Dayjay bukod tay nga kapanunutan nga agpili. Isu nga impan niya po Dios dayjay kayo iti biag ken dayjay kayo iti panakamuti dakis ken nasayaat. Tapno da pagpilyan. Tapno sa nga mapilit iti tao nga agpili nga agtumpal iti sa uwen bilin ti Dios. At dati kinawaya, hindi po nga naipay. Awan ti mapilit, ngagpili. Iti Diyos laeng. Taday dyan, no, hantay nga nagkantigon daway ngagpili, na serbina. Hantay nga agbasol. Awan iti pudno nga kinawaya. Kasla iti may nga naganak. No, adi ubing mo, hamupulos nga palubusan nga aglangoy.
tapno hanga malmes unam. Wenno hamupulos nga palubusan nga umuli ti kayo tapno nga matnag, hanga matukkulan wenno masugat. Ya, hantay pulos nga palubusan nga gigimti buning. Hantay pulos nga palubusan nga umadayo ti balay nagtrabaho kasi ta mabuting tayo nga baka numasaktan. Awan ti pagbanagan di biyag na. Masyado nga na protektaran. Sumit la ti kakaasi. Yawan ti kinawaya nga agbili, wenno masuruan, wenno tubo, wenno baliw nya. Iti Dios kas jay ni kan natay ti gundaway nga agpili, agtubo, agdesisyon. Tapno hanga makuna nga napinpilitan tay lang. Wenno awan ti rason nya na may bagam nga kasjay. Kasla ka lang robot no ka, ibaga lang dayjay nang aramid kanyam no nya ti aramidem ket dayjay lang ti babalin mo aramidin. Saan inikkan na tayo tinake mapayta pinarswana tayo iti langana. Adabukod nga kapanunutan, adabukod nga desisyon, adabukod nga nakem. Ket dayjay ti paset na dayjay tapno mabalin ka nga agpili ag desisyon. Ket kuna na toy nga nakipatang ka dayjay uleg ket dayjay uleg anamit nga kumbaga sinulisog ni Eva eh. No panunutin nyo nga nalaing. Anya ti inaramid yung ulig. Sinaludsod na no pudno nga imbaga ti Dios nga nakanin. Sumaro no kun nagit ay sangat may peso no kanin matagit. Agbalin kay nga kasla Dios. Dahil kita nagtumpalan din baga yung ulig eh. Ni Eva akasla kini Apo Dios nga kay napatang na ti sarili na parsuayan tayo iti tao iti langa tayo kun ana diay nya. Agaramid tayo iti tao nga kalanglanga tayo. Kasla kada tayo nadaduma kapatang tayo tinakim tayo may lang niya. Nga natatira mi diktat ta kung kuram. Tapos di panunot mo ge kasla sumsumbatan na kami niya. Kapatang mo ti sarilim. Kanain tayo may aramidin dayay. Kuna na toy nga di babae ket itinakim na pinanunot na niya nga kasla nasayat mi nga kanin detoy. Mabalin. Nga itibukod na nga kapanunutan. Dahito iti mang paniknek ka dayjay kuna na dayjay Santiago. Nga iti tao saan nga masulisog gapo ka dayjay datig lawlaw masulisog iti sarili na nga puso. Dayjay puso tay nga mga lilaw. Dayjay puso tay nga mangibaga ket kuna na no dayjay tarigagayam nga aramiden ket aramiden dayjay ka nga agbasol. Kano pinanunot ni Eva lang ko mga kaslamayat nga kanin. Kasla nasaya at met. Yung pinanunot na lang, tanga nagala, kinanganangan, nga nakabasol. Yung sakbay di jay, nagbasol ni Eva. Yung gapo ta inosente sunan, namuti sayat kin madi, awan ti na ibilang kanya na nga pa nagbasol. Tadi na may amo nga dakis di jay. Hana amo ti nasayat, hana amo ti madi. Amin kit isulat ta. Di da amo ti basol agpaisong, hindi da pa amo ti naimbag. Yan mo da lang yadda, agbiag da lang, gasyay. Kuna nato'y gamin nga, imbaga ti uleg nga, agpaiso ka din nga imbaga ti Diyos, adi kay mangan iti bunga, iti urayan niya, kayo iti minuyungan. Mabalin iti, mangan iti bunga, iti urayan niya kayo, iti minuyungan, sumbat ti babaeng ngem, saan ang mabalin na kanin ti bunga, iti kayo nga ada, iti tinga. Numangan kami, kano, iti bunga na, wenno, uray sa gidin mila kuma, matay kami. Oh, nagulbuden, nagnayon, nakabasol isuna, ngimawan ti supapak na iti nga basol, tadi na mo nga basol, awan ti amuna, inosente isuna. Tanga yung baga ti Diyos nga handa sa gidin eh, tikuranahan nyo ka rin, tigil lang. Ngem ni Eva, ninayunan na. Dijay ti pagrugyan, yan, nayunan tayo ti sao ti Diyos. Dijay ti pagrugyan, iti dakkel nga pakatimnagan. Dijay pagbasulan. At dati tarigagay mo nga nasayaat. Kuma. Niya. Ni Eva siguro, dahil tarigagay na nga, handa talaga nga, mangan, wino magaraw, dahil ninayunan na sa uti Diyos, dijay nga natinag. Dijay nga nagrugi. Ngem gaputa, hanga na nga, nanam mo, awan iti, supapak na dahil, ta inosente, pa lang isuna. Ngem gapo itinakim na,
Kapag ti puso na, ti panunot na, nga nagpanunot. Di ti problema ni Satanas kit, na tayo kailangan nga sulisugin na talaga, kumbaga. Di kailangan na lang, agarasaas, ti masisipin tila payag mo. Yan nga tano, tama na maagin. Kuna na lang. Nuno kansi kag pampanunot. Kitain tumute. Ano saan kit? Yan nga tano, talyawin din nga babae. Weno, yan nga tano, nih, ada madingin baganan nih, dahugin na ka. Kuna na lang, han nakamit nga pinitin, han namit nga aramidin para kanyam, sika lang desisyon. Dahil ito'y puso tayo, nga mga nangalilaw, dahil adadalin tayo di Jeremiah. Han tayo mabaling nga pagtalkan, dahil nga nakim, dahil nga puso, tanapuno iti gita. At dati sakit na nga magasan, iso dahil basol, dahil tarigagay para iti, saan nga nasayaat. So nga kasapulan nga iturayan tayo tatan dagiti bagbagi tayo. Ket gapo iti desisyon ni Eva. Gamangan ka jay. Nalukatan ti matana ko na. When nalukatan ti matana tinaimbag ken dakes ngem nagkan ti gundaway nga mabaling nga seraan. When makulapan di matana. Tay di sakbay nangan ti makitkita dalang ni Apo Jesus. Tikas kasarita dalang ni Apo Jesus. Tikadkadwa dalang ni Apo Jesus. Gamidinig kan dati gundaway nga makipatang iti sabali. Kaya nagpanunot. Iti bukod da nga nakim. Isa nga dahi sa uti Diyos. Dahi jay kinakadisgrasyaan da. Kit nakita na anapintas ti kayo. Kinim papan na nasayata kanin. Tibunga na. Nasayaat kit nga taan. Kaya bali na masirib. Kinunanay. Tinakim na. Kasla napintas gamin eh. Ni Satanas kami, nalan na jidakes, kiti parang na kanya, may pakita na kanya, mga kasla na pintas. Kuna na nga, day uleg ti kasiriban. Kit kuna na di uleg, kit hangapod nga dyan, umangang gata, baling ka nga nasirib, nga kasla ti Diyos. Oh. Apay dakes ka diti, agtarigagay, agbaling nga nasirib. Minumakam mo. Saan? Sumarad nga gadal tayo, tap naman na yun at ipanakam mo tayo, tikinasirib tayo. Ngayon ni Satanas kasjay. At dati balkutin na nga regalo, nga nakapimpintas nga kitam, kasla na sayat. Yawat na kanyam, tunlok kitam, ubragayam. Kawan na kan. Yeah. Inusan, nagmayat nga cake, nagpintas nga kitam, nga binalkot, nang yawat na kanyam, tunalino katam, kimnan mo, dagayan ti gita na. Papatay. Sa nga gapo na napintas nila nga na, awin no kasla napintas nga panunutin ki kanain nga sa sayaat. Kung nati Biblia nga ni Satanas, no dumag para nga kas anghel tilawag. Kasla naggapo ti Diyos. Kasla nasayaat, dagi di bagbagan na tanasirib garod, nalaing. Sika, agbasbasa ka ngayon aldaw, ado ti amon ti Biblia, ngim sigurado nga, ado pa lang ti amon ti Diablo, maipapan ti Biblia, ngim sika. Ngem sa iro latta. Diablo latta. Isu nga hanga di pa nakamutay ti sao ti Dios iti mabalin nga mangtitibiyag kada tayo medikit no kasano tayo nga tumpalin iti sao ti Dios. Kasano tayo nga dinggen ken aramidin. Kit saan na nga tinumpalin di sao ti Dios no dikit sinurot na di bukod na nga nakin. Ti kasla na sayaat nga mabalin nga pagbanagan na lumangan nagbaling nga nasirib. Kit kinnan na. Kit ko na napay dito, yan na lakin na, no di kit inraman na pay di asawa na. Nikan na met. Kit nanganda nga dwa. Dadad duma mapanunot ko med dito, yan nga tanong nga inawat ni Adan di bunga, tapos san nakinnan. Yan nga tadi, napasamak niya, ilubong tayo. Mabalin, di tayo mo. Noon na inawat, wen, mabaling nga awan ti babae tilubungin, baka sa bali ti napasamak na dayjay babae kinnan na ay nadan ti pa nakaisina matay ni Adan mangmangan ti bunga ti kayo ti biag nagtultul di tayo mo. Iman nya nga tanong nga nangan ti problema ket nangan. Parehas tayo lang. Awan nagdumaan tayo, amin tayo ket ada desisyon tayo ket pinili na met laeng nga sinurot na jay inyawat inawis ti asawa ng kanya na. Ket di jay nga nanukatan ti mga ti matada ket nabigbig da nga lamo-lamo da. Dito di bagbagak tatay.
iti dayta sumipngit nangig dati arimpadek ni Yahweh a Diyos amagmag na iti minungan. Kasano nga magna ti Diyos kit awam met ti bagina kumbaga kaslakas din niya dahil Diyos nga gsasaw dahil Diyos nga nakatugaw ti trono dahil Diyos nga dati ruwar dahil ti ngalubog iso ni Apo Jesus. So di kung kunak nga nukadkadwa na nga kanayin isuda nga magmagnadjay so ti kapkapatan na adda nga tayo ti abot ti lansa yung mana di kadkadwa na ida nangigda nga magmagna ti jay ginuyungan kit nagsao kadakwada pinukkawan na iti lalaki sa dinno ti ayan mo hanga gapot hanga mo ti Diyos tiyan na kayat na tayo nga kapatang apay nga intid ti Diyos ti kararag kada tayo apay nga intid na ti sa una kada tayo ti espiritu na tapno at ti relasyon tayo tapno makipatang tayo kenkwana tapno binggin tayo iso natin pabalin tayo nga at sa ukay kenkwana tapno binggin na tayo kahit na iti relasyon kada tayo it ko na ni Adan nagbuti nga anakangig iti pilit mo timinong it naglimeng dapat alamo-lamo isuna sinaludso ti Diyos sa sino tinangi baga alamo-lamo ka hangang kakadi ti bunga nga imparit ko kanin wen inikanak ti babae kit dayjay makita tayo ito niya kasi ito tao dito di kay kayatan tayo nga rawidin saan tayo nga kayat nga aklunin iti nagbasulan tayo gamin ya Bruce Lee nabasol mo gamin aminim kitam nangangka itim parit ko nga kanim kuna na kumaki wen nanganak kuna nalata ko ma ngimhane nya kuna na aji babae gamin mabasol hindi ko dinamag naman kanyanan aji ulig gamin pinabasol tayo nga kanayon santay nga kayat nga datayo ti makita nga nagkurang kayat tayo nga kanayon nga ipabasol ti sa bali iso nga ado ti mapasamak itoy apay dinanog mo tinapisan nak gamin apay tinapisam kinudot nak gamin apay kinudot mo ang angawin nak kami pipin na basol amin kayo madijar arami din nyo men antay lat nga aklunin nga dati madi nga inaramid ti gamin kaya tayo nga ipabasol ti sa bali kaya tayo nga ipabaklay ti sa bali yung day jiti nakaimimbag kini Apo Diyos niya amo na nga kasjay tayo kit iso na nga awang basol na iso na nga awan tinaramid na nga dakis kung nanagay okay lang aklunit latan siya klatan iti mga wet iti supapak kenbunggo na iti basol nagmayat nga datayo busy tayo nagpipin na basol kanya po Isus nga basol na siya klatan iti mga awat iti supapak kenbunggo na iti basol kasjay tayo kuma baliwan tayo dadya ugali ti panagpanunot tayo tuladin tayo ni Apo Isus saan nga makatulong iti pipin na basol katiturong na latta madmading nga madmading tulatta dakis tulatta isarding tayo tigpipin na basol panunutin tayo nanya ginaramid mo sika nang aramid kit iso tiga po na nga kasta ti kasasaad mo tatta dito ti kahit ko nga ibati nga may isang leksyon kada tayo tatta niya iti biyag narigat gapo iti desisyon ti tao dahil iti nga lubong narigat nga pagbiyagan gapo iti desisyon ti tao dua lang ti mabalin tayo pagpilyan nga either agbiag tayo nga ibturan tayo ken nagtultuloy ken agaramid ti nasayat wenno agpaapekto tayo ken agpaituray tayo tirik na tayo kaya nagaramid ti madi dayjay lang dayjay ti pudno mabalin tayo nga gibtor ken iturayan ti bagi tayo tapno nagaramid tayo tinasaya at wenno
mabalin tayo nga agpauyo, mabalin tayo nga agpabasol, mabalin tayo nga agreklamo, agpaituray tayo tirik na tayo ket madiday jay bunga na no ka. Ket iti panang pabasol iti sabali, awan ti may tulong na dayjay. Taday jay ket agimulmula ka lang ti sakit tinakim eh. Gimulmula ka ti gura. Ket ti bunga na dayjay sigurado nga kasdimet lang sa nga nasayaat. Ngem no akas kini Apo Jesus nga himay nagbiag ti rabaw ti daga ket pinabasol da kitawan basol na handa mapaniknikan ket asinyo ka kadi apay nga karbingam nga ibaga dagito nga ibagbagam ora na ket oray ibagak kada kayo di kayo tumet la mamati di yung tumet la patsin iso nga inaklon na latan sa nga nagpabasol ti sabali ya hanay imbaga nga da kayo gamin dagita lintig yo dagiti panakaawat yo ti lintig kit mali iso nga kastoy wenno ka awan ti pinabasol na nya ko na kasla iti karnero nga maipan iti magpukisan sang nga nagununi sang nga nagreklamo didikit inawat na latan dahil ti problema tayo eh imbes nga gulimik tayo latan nagpakumbaba tayo ti sangwanan ti Diyos nakangiwat tayo lauray sao nga sao hantay met nga rodam mo ti agdinig yaman na tayo met nga pabasulin ti Diyos nya ano tayo met nga kailangan nga pabasulin tayo naramid tayo garod niti ko na uray iti basol yo ket kasla kalabbaga ti mama nya uray nakarugurugit tayo kita na yung bilang dinalusan na latan sa nga nagreklamo sa nga nagpalusot sa nga nagpabasol pinakawan na latan iso nga tibiyag tayo when narigat ngem mabalin tayo nga agpili ti dua kitno pilin tayo dayjay agiptur kaya nagaramit ti nasaysay at mabalin nga nasaysay at ti pagbanagan ti biyag tayo ti rabaw ti daga sigurado dayjay sumaruno ngem nung paituray tayo tirik na tayo ti puso tayo nga mga nangalilaw kasla ti ulig tinakim tayo it mabalin nga maditero resulta na iti dayto nga biag nang nangaruna ti sumaruno pay kita kailangan tayo amin nagdesisyon nagpili kita dayto oras nga dakada tayo na ipabulod apagbit tawanin iti bunga ti kayo ti biag at dakada tayon iti panakam mo iti kasaya at kindakis awan ti mabalin tayo nga ipalusot wenno pabasulin wenno nya tapno matindog ti biag tayo ibiyag tayo amin nagtumpal ti patay gapu iti basol ti saludsod tata anya ti aramidin kada di oras nga ipabulot kanyam ti pagbit nga oras nga naited kada tayo an-anwen at dati paset di Hebreo nabit tayo nga inadal mo siguro nya itinataingan nga tao nya ti kuna nagyay itinataingan ket nagbalin nga kasjay apay tanaasa kuna na nya naasa isuna nagsanay isuna tapno muna tinagdumaan iti nasayat kindakis tapno mapili na dayan may mayat kita tsak kamay sa ako nagpatan hindi na amiris ko dagitoy ken nakita no sino ni Apo Jesus ken ti ayat na ken ti kasasaad tayo ipinili kon tumulong ti tao iti basit nga oras nga naipabulot kanya pinili kon nga dayjay may mayat latta ti aramidi ko nang kusayanginin
So nga day di kayat ko nga pagtumpalan ti biyag ko. Nga nagdingigak iti timik ti Diyos. Kaya nagtulnugak kanya na. Tamok ti nasayat ken madi. Ket kayat ko iti mga iti bunga iti kayo ti biyag. Himjak masarakan ditoy. Mabalin kunto sarakin di jay. Kahit ko ti agtali na iti presensya na. Hanggo kahit ti mapukaw, hanggo kahit nga masayang. Iso nga pinilik nga sumurot lat ta kanyanan ken agaramit ti kinaimbag tumulong matan ti basit nga oras nga naitid kanya. So ti saludsod kada tayo tata an-anin tayo dayja oras nga naipabulod kada tayo. Pinarswa na tayo nga agbiag ken matay. Gapo iti pinili tayo, ibasol tayo. Saludsod tataan anuem daytay basit nga oras mo. Agpaituray ka iti pusom nga kasla ulig nga napunnoy ti gita nga mangpatayken ka mangiturong iti pakadatayelam. Wenno agdesisyon ka nga iturayam dayta panunot mo. Iturayam dayta pusom. Iturayam dayta nakim mo tapno tinglem ken iturong mo iti nasaysayaat. An-anwem deti apagbiit nga oras mo tirabaw ti daga. Sayangem kadagiti banag nga awan ti papananawan sir serbina. Kinawan ti maidulin mo para iti sumaro nga biyag. Kinagpatinggalang dito iti ragsak ken ti panagrime mo iti daytoy nga lubong. Wenno pilyem dayjay may mayat nya iturayam na tabagim tapno aramidim dayjay nasayat iti pagbiit tapno magunod mo diyan nasaysayat pay. Kailan imbag pay dayjay masakbayan tayo amin. No mamati tayo. Kini ang Jesus. Datinang ko na nga nagasat tayo launay nga Kristiyano. Apay, adda tayo ti impyerno tata. Apay nga nagasat tayo, adda tayo ti impyerno tata. Dahito iti impyerno tayo kakabsat. Tayo to nagpatingga ti biyag tayo, ti masakbayan tayo iti langit. Langit iti sumaruno. Biyag nagnanayon. Ngem kakaasi digiti sang nga mamati apay. Wen agragsak da manganda agbiagda diti rabaw ti daga ket daytoy iti langit dan. Daytoy iti langiten iti tao nga saan nga mangited ti biag na kini Apo Hesus sang agtalek. Daytoy ti kasayatan ken karagsakan nga mapadasa mo. Tayo agtungpal ti biag mo, isaksak bayem panakadusa, impyerno. Datay nga Kristiyano, daytoy impyerno tayon. Dati sumaruno ket langit. Ngem dagiti san nga mamati kakaasida, daytoy ti langit dan. Dati saksak bayem da impyerno. Itulok tay kadi nga mapadasan dati kasjay. Nagdakada tayo iti ayat ti Diyos, nadagsin ko malauna iti puso tayo para kadagiti daduma. Nadida ko mapulos nga mapadasan. Nga saan nga kastoy iti pagpatingganan ti biyagda nga langit. Talo pampanonotin mo yun, nagpintas da iti nga lubong, nagaduti nagmayat nga makita, mapadasan, maramanan, maangot, marikna. Yung mura iti kapintas na dahito nga lubong kit maumatay umitay. Nagaduti nagmadi. Nagaduti sang nga nasayaat. Kanatimngagi namin iti basol. Iso nga dahito yan niya. Nabiyag. Nukastoy lang. Inyamit din. Yung nagmayat ta danam namatay. Kaputa isuna tinang parswa amin. Naramid na amin para kada tayo. Tapno mabigbig tayo nga da Diyos. Makita tayo nga isuna ti gargaraw. Isuna ti nangurnos. Isuna ti mangtingtingel. Isuna iti mangpatpatuloy. Kithan lang nga day jay no dikit
Dahito nga insagana na para kada tayo nga pagyanan tata, insagana na tapno mabigbig tayo isuna ket mabalin na nga ited dayay sumaruno nga na sa isayat pay. Kasya maapo dagiti saan nga mamati. Amoy tulok ka din nagdanto. Hindi ket amin magkantigundaway nga makangay gagbabawi kini salakan. Tapno awan iti agpatingga iti langit na tirabaw ti dagan dikit maramanan dati pudno nga tinimbag. Iti langit ti pagariyam iti nanayo. Kita danto ti baro nga langit ken baro nga daga ay di nakita idi ket mabaliwan to amin dagitoy ket mabalin nga mapadasan dagi perfecto. Dayjay kasayaatan dayjay immuna nga plano ti Dios nga sayat makaparagsak ken ibag amin. Dati may sapay nga kahit kung asublian, sakbay tayo nga agsira, iti makapitungal daw, kuna na nga, nalpas ti Diyos, iti aming nga trabaho na, kit naginana. Dahito iti may isa nga problema ti tao, santay amo nga ginana. Santay amo nga sarding no daduma. Iso nga no daduma, hantay nga makita, iti pintas, iti may isa nga bulong, santay nga mapansin, ti kulibangbang nga lumabas, santay makita iti kastalaunay na kaskasdaaw iti payak iti maysa nga tuwato kadito mo sarding ken mga presyar kadagiti nagimbag ken nagsayat nga pinarswa ti Dios. Lablabsan na lang dito nga biag nga nakalisto gapo iti kabisi tayo launay kitantay pa yung mga presyar dito nga lubungin. Sanong to lang ata ma-appreciate di sumaruno. Diyan pa'y amuno kasano makadaanon di jay padimunik kan di oras. Iti Diyos na ginanata saan nga nabannog? No dikit kayat natay nga pagserbian manin. Ikanti ulidan nagsarding ka dagiti trabahuin tayo tapno mabalin tayo nga appreciaten iti inaramid na. Pinarswa ti Diyos ti aldaw iti ina na, wano dayjay kung kunada nga Sabat day, wano dayjay Sabado, pinarswa na para iti tao, sa nga para ti Diyos. Isong hantay nga kunain nga, aji aldaw ti na wano dayjay Domingo tayo ket aldaw ti Apo. Aming aldaw na. Nang ted iso natin, may sa nga aldaw nga paginanaan tayo, para kada tayo. Tapno malagip tayo nga iso na tinangted. Tapno mabalin tayo may kantigundaway nga agtalek ken agyaman kanya na iti aming nga aramidin ken inaramid na. San nga aldaw ti Dios? Aldaw ni Apo Dios aming aldaw tayo so na nangaramid so namang tingtingil. Inted na dayjay may sang aldaw kada tayo nga aldaw ti panaginana. Tapno ma-appreciate tayo inaramid na. Tapno mabalin tayo gyaman di aramidin na. So nga hantay nga lipatin. Ni Apo Diyos sinaramid na dayjay tapno mangtid ti ulidan. Tapno hantay nga malipatan. Isuna. Yan dagiti aramidin na. Tapno may kantay ti gundaway nga agsarding ken mga presyar, mangraman, mangpadas. Makakita kadagiti aramidin na. Amoy iti pudno. Iti trabaho nga datata. Adamit lang itong bigat. Adahin to no Domingo, adahin to no Lunes. Anyo kailangan nga lipasin namin tata, tadi yung magpas. Oren ano nyo ang agpatingga. Adan to lahat tati mabaling nga rami din. Nuham mo nga ikanti oras ti bagin, ti panunot mo, ti kararuam nga ginana, kabailam to nga nga aramidin namin. Nagtalinay ti panunot mo, ti rabaw ti daga, kanda kiti bambanag to iwin. Permi nga gagit ka, trabaho, tati urnungan da ito nga biyag. Yung nagbiag ka para iti masakbayan na kaskuna, di jay kolosas, nga iti panunot tayo kumakit adda sa dilangit, kina Yesu Kristo. Awan ti pakakarintaran, ken pakataktakan tayo. Tatingil na amin. Mabalin tayo nga ginana, mabalin tayo nga aramanan da ito'y lubong, maangot, makita, mapadasan, amin di kiti kinaimbag nga pinarswana para kada tayo. Ken,
Mabalin tayo nga ipakita iti sa balipay. Ikinasyasin nun ni Apo Diyos kadagijay. Apay di kang trabaho tata, di kang madanagan, ngawang kanim na bigat. Saan? Apay ngay. Makitam na kita bilit. Di damit nga agimula, di damit agani, di damit agidulin. Yung mga baybay anti Diyos. Makitam na kita sabong, nga nakakawis, tinabimpintas pa, nga maami nga, kinabaknang nga suot ni Ari Solomon. Di madadatat no bigat na laylaydan. Awang pakadanagan da. Siya tulang ata nga anak. Iti si bibiyag. Kung mga nakabaling nga Diyos. Amin nga mabalin nga mapasamak ti biyag tayo. Mabalin tayo nga usaren na gumdaway nga dayawin ti Diyos. Kanipakam mo iti kinasyasin mo na. Pati iti panagina natin. Napimpintas. Kinasaysayat. Natumpalin tayo iti sa una. Ay iti sa una, itid na dayjay kababalin nga agtalinaid tayo iti unig, iti natal na kinaurnos, kinaragsak nga muyungan. Ay di muyungan ti kapya, kintal na ti panunot. No dandanagin tayo, dagiti banbanag nga awam mitla ti control tayo, riribok lang ti maitid na dayjay. Ngem no, bigbigin tayo nga ni Apo Diyos ti adda kanya na ti control amin nga banag. Inya ti paka ringguram, inya ti paka danagam. No iso na ti amam ket may isa kang anak. Sigurado nga iso na ti makamukin ka. Ket mabaling ka nga makaraman iti basit nga pasit iti langit. Bayat ti kadam ti rabaw ti daga. Mabalin mo nga mapadasan di kapya nga agtao ti Dios. Tal na ti panunot, tal na ti pagtaingan, tal na ti puso, kanrit na nagmayat. So nga kaya tayo nga iturayan ti bagi tayo, no ikan ti oras nga ginana dagiti nga panunot, dagiti nga puso, dagiti nga karirik na tapno isubli tayo nga iturong kini Apo Diyos. Aramidin na ken ti naramid na. Kinaimbag na, ti kinasayat ken kinaimbag amin deti parswa na nga datig lawlaw tayo. Apresyarin tayo, sagrapin tayo, padasin tayo. Yung ti siguraduin tayo, awan ti mabatid to isiguraduin tayo may kan amin ti gumidaway tapno mabalinda nga may raman pa iti sumaruno. Isagsagana ti Apo para ti amin nga magayat kinkuan. Alain tayo ti amin nga gumidaway nga iwaragawag iti gloria kindayag na. Tapno matumpal dayjay pagayatan na nga iti entero lubong mapunno. Akas iti taaw ti damo. Iti panakam mo ti gloria kindayag ti Dios. Tapno, matumpal di tarigagay na nga awan ti mabati, awan ti mapukaw, nabikit amin, at mabalin nga may salakan, ken may subli, iti maimbag ken perfecto nga minuyungan, at mangandayon to amin, kadagay bunga, iti kahit ibiyag, kitag nanayon tayo to nga magkipag may sa kenkwana. Wenin tayo, nimtula din tayo iti pagna, winagyapapan nga Apo Jesus. Nga Apo Jesus, nagnay, tirabaw ti daga, ti pagbiit. Iti talo lang nga tawin nga inaramid na dayjay ministeryo na. Ngem iti impact ti biyag na. Marikrik na tayo pa, ingga na tatta. Kamano nga gasot, kinribo nga tawin. Agasin dayjay. Anya tinaramid na. Napan nakikaskasar, napan nakipangpangan, napan nakikalkalap ti ikan. Nagisursuro lang. Nakipagtalinaed ken nakipagmemay sa isuna kadagiti tattao ti lugar na. Dijay isuna nga nagaramid ti impact. Kadagiti relasyon na kadagiti tattao. Panakamuna kadakwada ken panakamuda kanya na ipanangi deklara na iti pagarian ti Dios panagkararag na
Hasta launay nang nangurunan ti panagsakripisyo na ti Diyan. Panangitid na ti amin, panagpakumbaba na, panagayat na, panagagas na, panagsauna, panagpakan na, panagpaimbag na. Tikadda na dito rabaw ti daga, nakipagmemay sa iso na ti tao, kit inaramid na amin na nasaya at kinaimbag. Kiti apagbiit, hindi testimonyo, ti biyag na, matamtamaan tayo pa ilang inga natakta. Apay nga tanga di tayo tuladin. Apay nga tanga di tayo surutin, dagijay nga pagdik na. Kunapay dagiti religyoso, idi nga, may nga rawit nga mamartik kunada pay gidi ta isula kanain nga makita dangar aramidin na makipangpangan makikasar apay adagdi suna inti tattao nga napukaw iti pinasiknet tapno lawagan na ida santay nga mabaling nga malawagan dagijad dai ti lawag sa pulan nga mapantay jay ti tattao nga napukaw kanang iti pinag tapno di kasta dagdi silaw dagdi lawag ti Dios Digi sao ti Diyos nga mangted ti biyag kay iso ti lawag ti tao kas ko na ni Juan may danon isuan. Pinarswana dayto amin. Para kada tayo, ngem pinarswana para kada tayo tapno agserbi ken kuana. Pinarswana tayo tapno agserbi ken kuana. Aming nga kayo, aming nga bilit, aming nga ayop pinarswa ng agserbiken ko na agdaydayaw da agkankantada iti aming nga pinarswa inaldaw nga agir-irwar iti dayaw iti Diyos kunana iti panggep ti biyag tayo tapno agserbi para iti Apo tapno mapadasan tayo daytoy ket maapresyar tayo dayjay naramid na pinarswa na tapno maammo tayo suna, tapno mabalingag na nain nga kadwa tayo ito suna. Awantian na inted, awantian na inigbatan, para kami tayo. Padasin tayo nga ta. Ngatuladin, ti panagbiag na, panagayat na, iti panagnana niya. Surutin tayo, titugot na. Iti tayo nga makita nga tanto nga biyag tayo nga simple nga dantital na kapya ayat ina na kit adati dakdakkel nga mabaling nga impact nato epekto na kada diti sumarasaron so agpakawan tayo saan tayo gimula iti bukil iti kinadakis sa kitinaken, gura. Antay ngagpabasol ti sa bali. Agi na tayo, kantay ti oras, napresyarin ti naramit ti Diyos. Kit sa pulin tayo, no kasano nga agserbi dagitoy, kenda ti biyag tayo. Para tinkuanan. Kasano tayo nga maiturong iti tao tapno mabigbig damit nga amin dayto nga inaramid na nga naimbag para kada tayo tapno mabigbig tayo suna tapno mamammo tayo suna tapno maikantay ti gundaway nga agnanayon nga makipagkyan makipagtalinaid ito inted na daytoy amin ang nangro na ti anak na sa nga nagpabasol, inawit na, iti san na nga gungguna. Nung mapanunot mo, iti biyag mo nga agreklamo, jakmit gungguna da ito, isang kumit nga basol. Sami nga syakti ko, lagipin tayo ni Apo Jesus. Sa nga nagpabasol, sa nga nagreklamo, inawat na latan, nagibtor. Iti titumpal da nga biyag na, da pa nagibtor na, da pa nagsagaba na, ket biyagag na nayon. Naipanisuna iti kangatwan. Naited kengkuha na itinagan, nga nangatingato ti amin nga nagan. Tapno tinagan ni Jesus, amin nga tuming, paring tuming. Amin nga pinaraswa, kitagdayaw. Iti kinasyasinno na nga apo ti amin nga.
So, madamdam ha. Uy, nag-meeting tayo pahingan. Kadadagon daw ayo nga pa nagdigos di Inti Falls. Nagdigos ti Tudo, naglinong ti kayo, inuminom ti na imas nga danom, mangan ti nasamit, kinabangno nga prutas, makakita iti sabong, kulbangbang, tumuwato, tukak. Lagi pem. Pinaramid na po Diyos sa amin na ito. Nga naging bag kinasaya, para king ka, tapno mabigbig mo nga dati Diyos. Nga na marswa. Diyos nga manakabalin. Itinted na amin, yang nangro na iti biyag para kada tayo. Tapno ito nagtumpal na ito yung pagbit, mabalintay nga agnanayon nga mapadasan tinimbang kinasaysaya at tayo. Amen? Nagmayat na. Isaksak bike lang unay kahit makipagpagnan to ken makipatpatang kini Apo Jesus. Iti lamis ti malem iti dinuyungan. Oray day dito tatig na nayon kon. Na magadkad walang isuna. So nga tata, kahit kung arami din ti aming nga kabaylak, tapno mapadasak ti jay. Tapno magunod ko. So nga, bayam deto yun. Madadadael, kan mapupukaw nga lubong, tada tinabintintas na minuyungan ng saksak bayan tayo. At trabaho tayo para kadayday. Pantay ti puso, kan panunot tayo, iti pagarian ti Diyos, kinapo Jesus. At noon tayo malilaw, iti datig lawlaw, nadikit makita tayo, dayay, lawag iti biyag, iti so tinangturong kada tayo, iti biyag na